je dinska aardgende we ebi Nila damadom lana yana ondrag fish je dinska aardgende we erbi Nila damadom lana yana ondrag fish Shugum she some boas may again shock like kill may I'm on sally yacht in our kunna hint in them a hood cool shock the ignal on the sword agus you the crocolo valley na carrock shaw is goga mahmoud and anava sosta ganava she reaches the groomer is blishte scotty is the rule and mother vajara for you when the dollar jagud to fear honor bilge dinska aardgunne we erbi Nila damadon lana yana ondrag Dinska aardgunne we erbi Nila damadon lana yana ondrag fish Nil watchach beganin singe song gakamus You must do heen het af flagrach has en drouwlas do Toch a vian genjapeler kerna Lesse je moor red a gahelin de lete Krok de chrie agus orda de jan Is weet het haag baas agus kinte eidolin Shulle bat sonna, shulle bat sosta Shulle bat griul dan down nille joch sha Bilge dinska aardgunne we erbi Nila damadon lana yana ondrag fish Bilge dinska aardgunne we erbi Nila damadon lana yana ondrag fish Oh, Heido, onboverling Spij, njart, spree a gun Ik dansa, ik rinka, ik goda, ik jan Ik goda lin, haar voor them down Oh, Heido, onboverling Spij, njart, spree a gun Ik dansa, ik rinka, ik goda, ik jan Ik goda lin, haar voor them down Bilge dinska aardgunne we erbi Nila damadon lana yana ondrag fish Bilge dinska aardgunne we erbi Nila damadon lana yana ondrag fish Krok de chrie agus orda de jan Is weet het haag daas agus kinte eidolin Shulle we sunna, shulle we sosta Shulle we maden down ille joch shaw Ní hinach ra me gera ach ní roh me an Mar bhí cuara míl ha má churach drochspin an seans go chadre bheit dosach idir adra ní hinach ra me gera tú a fógá Ina lipiad a lecin agus a hiúrach go pasint ar good love teach le chéile ar good mothúchan spregel le gachéan cinenne Chlichte ní hinach bin am rud a bhaine gera dich ná Ní hinach wat tú wem agus tú me bhla Ní hinach tú chola hort be wa bhaine gera dich ná A chéir an droch húr ar an gabh seo bhí sé a cheart aige mat an ghola bháile
Okay. Okay, Chorda, tá fáilteoir go dtí Óstán Glán an Oireachtas sá don Craobh Díospóireachta Tríú Leibhéal do fiche chathair. So tá míad úntach buíoch go bhfuil sibh treis teachtasteach an sá chun an díospóireach seo a eiscint. Is ceithre Airne tá ann bhí rá réamh bouta going im lách lia, caicís ó hin, agus seán na fórna atá ránathe le bheithin seáling in gobh. Ag tosnú amach le Foireann A atá máthaimh dheis an sá, tá an choláiste Ollscoile Bálseomra agus Foireann Foireann sin tá ífaní lochan agus tá éhí ní cocaigh. So búla bós mór dóibh. Dul aigen sin go dtí Foireann B. Foireann B is Ollscoil bhanúda tá ann an céad Airne atá I gcuine an rún agus Foireann Foireann sin tá Rachel ní Harcaí agus Jess ní Bhuainig. Búla bós mór dóibh Tomás. An sin díreach os mo chóir amach an seo I lár an teamra tá Foireann C ó choláiste na hOllscolaíochta tá siad san I bhábhar an rún comá agus Foireann Foireann sin tá Paddy McGarrett agus Anthony O'Shea. Agus Foireann D máthaimh clé an sá atá igcuine an rún chomá sin Ollscoil na Gaillimhe agus an Foireann sin tá Joshua ó Corrine agus Áine Baréid. Búla bós mór dóibh. Únta. Just a bheith le rá le daoine táimid bio ar YouTube, so má tá mám nó dad nó aine eile a lorg sibh a eiscin Somála beo sibh arála gohfuil sibh ar YouTube Gailing fel láthair agus tá aine eile tá maitham comá. So táimid fíormhaíoch bhfuil slua comór tagtha isteach. An seo ar an stáid lom tá beirt fir úntacha ó thaobh na Gailing de agus ó thaobh an obair a bhíon ar siúlacha. Duine bhána có Wayne McFailimi atá an sin is an cathaoirleach ar Gailimhe tá ann tar búla bós mór dóibh. Agus in aice leis, an Aoichainteoir don lá in gobh agus muid fíor hása
go raibh sé ann a bheling Cill Dónall ó Braonáin atá mar Eagarthóir Forbartha le Ollscoil na Gaillimhe. So beidh cúpla nómad cainte atá réig ag Dónall agus cloisibh ó Dónall ag deireadh na díospóireachta nuair a héana na moltóirí amach ach bula bos mór dó anois. Na daoine eile táchtachas sa Samhna tá siad thíos an sin é measc an slua tá cuagar moltóir ann, níl míad cníide anam nu ach tá siad thíos an sin agus bei siad san i taxúas nó duine acu i taxúas ag deireadh an díospóireacht chun an torra a thartúing. So bula bos mór dos na moltóirí. Tá sé bheith bhad sás lo fé láthair ní bheith ag forna bháin sásta ag deireadh na Eagle lá. But tá míad anna bhuaich go bhfuil siad an sá agus is mór an tacaíocht do Gailing iad. Maidir leis an rún atá áflé in Jobh, sé an rún atá ag na Foireann ná tá córas na hOllscolaíochta in éiring briste. Sin an rún atá ann, beidh 7 nómad cainte ag gach éon duine atá ag ghlacha páirte an sá. Beidh nómad amháin acu ag a túsan díospóireacht le nachchuid faointí a chosnú. An sin is féidir leis na Foireann eile pointí óla se ardú ón dara nómad a raig go dtí an 6 nómad agus an sin ní féidir le ainge trasnú orthú ríist don nómad dernach. So leis an 7 nómad sin beidh búla an cligín ann díreach tréis nómad amháin le rá gur féidir leis na Foireann eile tachta seach. Beidh búla cligín eile ann in ígan 6 nómad a rá bhfuil nómad amháin fága agus nach féidir le ainge eile pointí óla se ardú. Agus in íg sin ar an 7 nómad just impíomh ormh an sin bhórchuid faointí a críoch nó suas cholua agus bhfuil si bhí ann. Ní féidir leis na moltóirí in íg an 7 nómad an sin éon pointí a thabhartaíomh agus má leanan sibh a raig tá an buil ann go muinnig siad pointí ó thaobh an tachta láthair atá déanta goibh. So sin an mulle atá a gom díomh an sin agus comála sin má héan tú tharám ar fad bíon 10 buinte ó de chuid pointí atá agat. So just ó thaobh cuasaí amade a bheith cógarad an 7 nómad sin agus go bhfuil sibh in ann. Anois, ní gádam ach rud éigent eile a dhéanamh agus sin na dúiseanna rá. So mar leis na dúiseanna is an curn atá howlann sin, buan curn the Irish Times a bheith ann das na bútóirí comála €150 an duine. Agus beidh bán ór an Oireachtas le bronna chomá. In íg sin den dara Éireann beidh €75 ann chomá le bán Craobh an Oireachtas. So beidh sin á bhronna chomá. So tá míid réigla dul, beidh Dónall anois mar CHRAOBH agus gléag sé amach na hanamnacha agus na daine atá taxúas ar sáide. Go nairí libh ar fad, búla bos mór dóibh, solar tá sníonn siad agus tá snóigh Dónall an díospóireacht doing anois. Comórtas Díospóireachta Tríú Leibhéal fad agus go nairí leis na Foireann A leog. Bhíonn sé fíor deachcuid agus an dúlthanach go gúnaigh an chéadchainteoir a bheith a Aoichainteoir an seo trúna. A cha duine cíns tú sa chuir leis na himachtaí agus sinní ífiní leochan. Mac léinn sa géad bhliain go leisú na hOllscolaíochta lia, tá sí pléile cuasaí eacnamaíochta agus cuasaí airgeadais agus is has chun de ruscomáinte chuig í fáilte rihífe má se bhfuil le. Tóirí a lucht an razúra agus a chuirde go léir chun fáil sa roimh Tróna. Is me sé ífaní lochan agus tá mé féin is mo chomh díospóir éhín ó choláiste Ollscoil Bálseomra go hiile is go thomláin í bhábhar an rún seo, go bhfuil córas na hOllscolaíochta in Airne briste. Ach, I Díospóire, an dtuigeann muid cad atá i gceist leis an rún seo. An tuigeann muid gach fochail. Córas na hOllscolaíochta, crílar an rún Airne. Nach onan agus an slí a aonmuid spás a choláiste, an fálam agus an Forbartha bín á dhéanamh agan, agus an Cill neamhsplach sir atá agan, nóair rastalín muid ar an goláiste. Éireann, nach í an Ilan álann seo ina choníon muid, agus ar deire briste, nach cílíonn sé sin go bhfuil rud ag an scriste, go bhfuil sé ina phráiseach. A lucht an razúra, nuair bheith mé féin agus éhín críicnithe, bheith nóir má fónlaí ar an fón ag chur gléachar chun cabhrú léithí an cóir seo a réitiú. Agus a rás thugam féin, inniu bhaid méid déanamh plé ar an brú
dochreta a teardaltaí chun loistína all, an CAO a lína, agus airgid a hilla. Ba méid leabhart faoin grúálacht a bhain leis an CAO, agus an asfah spás a choláistí. Lani mar char éhín a rá níos déine, ag leabhart faoi na deachachtaí a bhain le loistín agus saoil na comatéirí, chumá leis an bach airgus is atá I bhaim le córas na hOllscolaíochta. A lucht éisteachta, tá chuile córas dain cosúil le curb. Tá na lábh ag tasáil chun boga, tá na cosa ag tasáil chun siúil, tá an intan ag tasáil chun smaoinemh, agus tá an crí ag tasáil chun foiil a chur timpeall na curb. Má tá aon rud mí ceart sa curb, brisin sé, agus tá sé sin fíor maidir le córas na hOllscolaíochta. Ní éiad fi bheith in éon áras go bhfuil go leor rudaí mí cheart leis. Agus mé man taide don díospóireach seo. Daim si mé amach, nach fáin, dáthe de chathair fáin géad a gátaí or testamenteachta a chéad rogha ar an CAO. Dar le the Irish Times, bí níos mó nach chuig a fáin géad a chlíní críomhrisita nóair fáin siad an cuasa. Níos más a fós, dá má rud é go bhain tú an réalt ór. An sé céad is a fethe cuaig pointí, níl éon rud faoi ráthaíocht. Rinne cláiste na trídóda staidir im lína, agus is í an Airne searbh ná, gur thuí sé córsa ar fud na tíra go ranúcháin randamach, má chórsa féin san áramh. Saoligé sin, ag obair go dtín, lua ar maidin ar fa blinta, chun tauchaí ortha a bhaint amach. Ach dúiltíonn córas na hOllscolaíochta thu, os rud é nach bhfuil an spás acu. Tá sé deachar creidúnt go bhfuil a leithid ag tarlúint sa lá atá iniu ann. Agus má tá tú an duine áil áin an córas atá lurgat, loithreach bun tá tú ag dailá le brú ú fásach, brú ó tíomh ábhar idicus mar hampla. Is dáil a céad blin mé, agus gan áhras ar bit, tá difriocht olmhór idir an mata benúsach a bhí a dhéanamh go manura, agus an mata airgeadis atá a dhéanamh go manis. Cosú le gach déala gur eile, bhí imní an down orm nuair dus go mé an CAO, agus tháinig mé bailile átha clia. Ó mo dhia, cheap mé go mé mé I mo chónaí ar tíomh an bóthir, nó ag tamáint ó Rus Cumán. Ach, is mise duine eisceach túil, for mé loistín. Ach do chuoine eile ní rah antá lo. Dar le CSO, tá níos mó ná 60 fáingéid do ghaltaí Ollscoile I mála áclia, ag tastal níos mó ná ór go le, gach maidin agus gach tróna, nach nóireach an fíorach sin. Agus tá sé níos deachar creidúnt, go éirí níos mó ná 5 fáingéid déag do ghaltaí os a gcórsa. Mar bín an omar cabrú arthú nóair tosnaíonn siad. Se? Féidir linn rá nach bhain an Gaillimhe agus Gaillimhe loistín leis an Ollscoil amháin an táú cáilethe agus tá post ata beidir go machbart a bheith chuúnaí I Eagarthóir nó Kildar agus a bheith Tomás sús a sios go bhlá clia nó Kildar nó Port Larga sin é an Cill agus ní bhaine sé leis an Ollscoil amháin. Yeah, ein tíim lei sin ach chun an cáíoch sin a bhaint amach caithí tú rastal ar an Ollscoil. Agus nuair tá tú óg agus níl an airgid sin á hiile at, tá sé an dacraí sin a dhéanamh, nuair nach bhfuil an loistín ar fáil. Lánig mé rá mar sin de, bín an omar cabrú arthú nuair tosnaíonn siad, agus níl an aird acu dar le the Higher Education Authority. Conas is féidir le lucht an razóra rá, nach bhfuil an córas brista. An muintear mó núd, is an muintear na Gaillimhe, ar I 9.2 fáingéid agus 2 fáingéid déag de ghaltaí os bhuiir go láistí, dar le the Irish Times. Caithí rud éigean a bheith ní ceart. Caithí rud éigean a bheith brista. Curgíomhar na figurí sin a bhuiir bípi, agus bannaí tríal os. Well a chuirde, níl deir má órad ach scrád as a bhain inis. Ach fós taim cínta go mé go leor le rá ag lucht an rásara. Taim cínta go glisfi sibh faoin na achfaní atá ar fáil. Susie, Jair agus hir. Ach is iad an mionlach a aon na achfaní sin. Na daoine is bocht in ar sochaí. Cad faoin mánach ma. Cad faoin na daoine atá ag obair gach lá, ícinn siad cáin, agus tá siad díreach taobh an muith den lúbín. Cad faoin na daoine sin. Níl takeíocht ar bith don na daoine sin.
agus na daine an Susie, is cabhair ach níl sé bhóthain. In anam day a lucht an razura, cusnín the double bubble patty beef burger in meal in Ollscoil Gaillimhe, €9 cuéga. Ní féidir ag an man dalta Susie, a cúi cean déga ceannach in ai na misa. Sin nóireach. Dus go mé ma ordanú le smín of shrimply. Go bhfuil córas cosú le curp. Time cínta go naontóid se bhlum nor derm, go bhfuil an córas brista. Os rud ag bhfuil, beag nach gach rud brista inti. Gur míle mág bh a sug farnéisteach dom tróna. Gur míle mágad ífe ní Johan an sin a bhí caint ar ceáil Ollscoil an choláistolscoil le clia a bhábad an nóis ó Ollscoil bháil nuad a gunda Childára. Bei Rachel ní erchi a caintling, agus tá Rachel a gael gon Ghaeilge agus gon díocht, agus tá sí sa dára blian, agus as gunda Childára ó hús. Tá Braonáin a ghuioine úsle tá airhrú déanta agan, is me sé jest níhaine agus be mise caint ar dús agus be Rachel le caint slíb ní séni. A CHRAOBH a bhfuiltóirí a lucht éisteachta agus a lucht anrasóra. Mar dúirt Samhna is me sé jest níhaine agus tá man seo le Rachel chun an rún a phlé. Tá córas na hOllscolaíochta in Airne briste. Agus tá mise agus mar Airne go hiile is go thomland an term nachhuiil se briste. Cínsa is féidirlinn á Jósú ach níl se briste. Agus tá muid chun or 7 níl dhéanamh chun an grothú díobhse ghfuil an ceart ag or díobhse den argant. A bhfuil aon duine níos cáilethe chun an rún seo a phlé ná beirtmach léin. Agus tá meascáin ar an bhhairn seo, mar tá héin sa céad bhlín agus cóníim sáile, agus tá Rachel sa dearna bhlín, agus cónín si ar an campus, agus is léir dún nach bhfuil or gcóras briste. Deir an seanachil, ní bhíon an rá ach mar míon an smacht, agus tá se seo bhír I gás córas na hOllscolaíochta. Mar fáin tú na rudaí atá tiltte agat ag breanú ar an méid obair atá déanta at. Tá me héin chun caint slíb faoin gostas agus córas na hÉireann ag gcomparáid le tíortha eile timpeall an domhan. Ce chuí a bhéadtá ar rá ghfuil an córas briste, nuair tá 3 Ollscoil is gin, tíbhas siad don na chéad Ollscoil na is fearr san Eorp. Tá choláiste na Gaillimhe, tá Braonáin, tá Ollscoil na Gaillimhe snócha 3 watts, tá choláiste na hOllscoile Bálseomra sa 50 watts, agus tá choláiste na Tríóide sa 26 watts. Tá 8 Ollscoil is a gcuine in Airne, agus tá gach cheann dó. Pointolas. Glacam leis. Tá sé go díal a bheith caint fé rangathe an son. Ach, chuirtar an numarcha béimes na rangathe sa ar an daide, seachas an tagas hain. Níos beagan sé seo daltaí am an fáilme. So tá an taide déanta agam. Tá an taide so bunithe ar na turthaí a fáin daoine, céimhé daoine a fáin céim sna hOllscoil na seo. So is léir dún go bhain mic léin na hÉireann céim agus Gwil si de déanamh go maith. Níl si de strachel, níl an córas rá, oh yeah, tá céim a chu ach like, ní airne siad mór an obair dó. Now, mar bhí mar rá, tá 8 Ollscoil is a gcuine in Airne, agus tá gach cheann tíbhas siad donna 3 Ollscoil na is fearr san Eorp. As an beagnach 7 atá ann. An néir se sin gur córas briste é. Ní déir. Déir se go bhfuil sé ag obair go maith dún. Ón taid atá déanta agam, is léir go bhfuil me de déanamh níos fearr ná túisceart na hÉireann. Tá Ollscoil na is a gcuin a bhfuil níos orda ar an liste ná Ollscoil na Manraíne, agus ní bhiú mhór Ollscoil óla áit ar an liste. Agus bhiú má bhraíonn tú las muid an Eorp. Is sé choláiste na Tríóide ceann na chéad Ollscoil na is fearr ar domhan faoi láthair. Ní féidir hain an nach bhfuil or gcóras briste nuair a ecann tú na statisticí sin. Glacam? Lorraine,
Cé gohfuil Ollscolaí an Airne beidir níos fearr na tíre eile na gcéalaíonn go fósta glufa bhébar sé Comórtas siad ar bhhain justa sin. Be mar caint fao seo níos saoine tá chun córas na hÉireann agur i gcomparáid leis na dtíortha eile. Agus tá bogar aigeis go córasaí airgeadis. So támuid ar an liste, fórmuid áist ar an liste. Ní mhór Ollscoil ola thuas I dúsceart na hÉireann áit ar an liste. Tuisc nach bhfuil se tiltte acu. Níl siad is éine go maith. Chomá leis na hOllscoileanna atá agin anseo in Éireann, an 8 hOllscoil atá agin. Now, dar lomsa, bé locht an rasóra díri an costas. Ach mar geall an free fees initiative. Ní íchalmuid ach €3,000 in aigan blian. Ní glacham. Íchan na Sasnig hart €1,000 day, €1,000. Íchan na Sasnig hart €1,000 don bli. Íchan na Sasnig hart €1,000 in aig an blian agus íchan na Americanach ina Sathairn níos mú na €8,000 don blian. Sin hart an costas atá mo bhoncaim. Agus mátá stírí freistal ar ceann lasmuid dá Sathairn, cosú lomsa mar as blachlíam a hain ag freistlíam ar Ollscoil Kildare. Tá costas €23,000 ann don bblian. Nar stoppen tú chun smuoine bhar sin, níl se ró chostasach chun freistal ar Ollscoil an seo. Agus is dóí go déirí lucht an rasóir ghfuil se níos sire I dtíortha eile cosú leis an rank agus an ghearmán. Ach ní chiallaíonn se sin ghfuil orgóras briste ach go bháin gur féidirlinn á dheosú. Fiú go deirtar go gahimid €3,000 a íoc, níl se sin fíor. Mar tá an méid sin deontas spránacht agus scoláireacht ar fáil, is mar sin fáin na daoine a bheits fíor strachel leis an gostas an cúna a hastíon waru. Tá Susie ann agus chur an gach duine is seach ar sin, mar thugann siad an airgid de aon duine a bhfuil ó teilech ar incom níos ísle. Agus breaníonn siad ar an méid páist atá de haileach, mar tá is acu go bhfuil difriocht olmhór idir teilech le páiste amháin agus ceann le cathair. Fiú mátá gcuid tuismóirí ar an incom céine. Tá tar éis labhairt libh faoin costas atá ag buint leis an córas agus córas na hOllscolaíochta in Éireann I gcomparáid le tíortha eile timpeall an domhan. Tásúil am go dtuigeann sibh anois nach bhfuil orgóras briste ach bhfuil se cosúil le cá atá beidir 5 bliana déag díos. Tá méid car ad ó 2009, ní dheartha go bhfuil se briste, tuisc ó bháin go bhfuil ceann níos fearr ag duine eile, ach go bháin gur féidir leat do char dheosú. Mar is é sin an rud a bheith lucht an rasóra a rá, bhfuil an córas briste tuisc go bhfuil córas níos fearr ann I dtíortha eile. Gur míle maigí. Gur mína agad Jess agus mar leiscéil le Foireann Ollscoil Ionad buoine Jess ní bhaoine maitléinn sa géad bliain tá gail gon Ghaeilge agus gon Stair. Inis cloisimuid ó éireann choláiste na hOllscoile Corca agus a bhaid sa caint sa bhábhad an rún agus Pádaí McGarrett ó bhhaile an bhúraigh Gorca Ghaoine a bhaid sa going maitléinn sa géad bliain atá a lé leis an slí agus leis an Ghaeilge. Go dtí fáilte ribh. Os rud go bhfuil míad ag Oireachtas na Samhna, nósad fíor stíal díomh cháirde. Ní fadóhin, tháinig cuairteoir gan chuine, dí ar náras nó ar bhóthar Chris Victoria. Má bháthar sé, an chiad hiigeireacht. Má léon gíor, cheappa mar gur bhar bort seinteag pádra go sé héin nuair choscail sí doras na cisinach. Ní 10 green battles bhí Sathairn na fuinóige, ach ciad is de. Dúr mar gur le chalíní na galí a bhí san áras an bíal dúir siad san.
Chúlaigh mam siar a ríist. Bhí a gcuin cheapamar. Conathe go sé sin an sunar sí, nachnig sin dúbh agus na pilúisí, nad a hÉireann nuair lár I gcuine an hala. Ní mar a híaltar a bítar a cháda na hOllscolaíochta. Caithfidh mú an chara, bogasteachan ar dauntan ar feadh clúpta seachtain. Tugann an trús isteachta in Ollscoil, deis is úr a chluig ar maidin ó higa bha mó. Brahann sé scuite mach ar fad. Níl éine ánach díosach an festar na leachtaí, agus tá an fear bochta numar na heimléise, agus an buil langúil teirtí titim amachas an Ollscoil. Fíor scíal a cháda na tuiscina. A cháda Gael, fear an fíorchain fáilte roimh go léis go dtí mór ócáid na fíorne Eagarthóir na Samhna. Is mis sepáidí mac Geralt, agus taobhlum tá lehádóid Antóir sé. Átómí de rih ó halamh gur fíor rún an léanmh. Tá córas na hOllscolaíochta in éisin, briste, brúte, bascathe. Ar dúis, armrí leis an rún. Cilíonn córas gúil fís agus mission, cóaontaithe agus cótheasfach ag na hinstitúdí Tríú Leibhéal atá mar chuid an córas. Ach níos naoimithe tá de cháde ach briste. An cheistis táchtaí a dtíormaí an rún ná, cad chuige córas na hOllscolaíochta I ggóthéachs éidir na linneá. Dála fís na rinne is álaim den córas, sochaí chuimseach, fálamach agus nuálaíochta, ina bhfuil gach duine in ána lán achfanacht a bhainteach. Bring Lord nach fiarnóh, mar léis ó míid bertíh ar bail. An focail spéisiúil, briste. Dála Santos a fihe sa túrascáil Navigating a Broken System, a ní tar all asnamh, I dtíormaí freagrachta, Eagarthóir, éifeachta agus éifeachtúlachta, agus seo banús ar gcuid Aragóna inmh. Léideóid héin is antainine inis go patanta, Ascoláidí an tail, gúil crí chóras na hOllscolaíochta in éisin, briste, smidrínach. Bet sa díide héir na hol asnamh ó hé freagrachta de, go háide mar leis an ngéirchéim ina stíochta agus fláine. Léideóg antainine go nebhhalamh, mí éifeachtúlacht agus Eagarthóir an chóras. A jes, bhí sé caint an son ará go raibh deis choramán dus na héana ar aslíonn ar an Ollscoil. Níl sé seo fíor néchar. Dá le NERI tá seans níos láide ann, go nglaci céimethe a hagan ó phobal fé bhíhantáiste, le posna ghuiilid rócháilethe dóibh, agus tuist son bí an pánís ístá hilifacha. Curann sé seo le fáinna fíg na mochtanas agus léiríonn sé ghuiil an córas briste, Éagóid a ghuioine uaisle. Tá córas fé láthais briste gan kiste. Jaul ri tic-tac hain, Simon Harris is a chrú, na hark is na hark, funding our future, a pipeline for talent. Ach tá is ag madarí in a rachtas, gur 100 díon taide indican, gur rábach, an all verna inistíochta de tíchiad sa 7 milliún I córas Ollscolaíochta na héisin. Cad a cadíoch sa bhaséad, 25 milliún. Ní héan úntas marsin, gur admhaigh an IFUT, quality cannot be sustained. Ar chula géana go fé chlár alfa a cháde. Ní héan chlár espionage a seo. A capital and research, cost-cutting, cost-containment program, a bhí fé láin tóil I UCC an nudig a cháde. Dógur Cathaoirleach an RSI, le gomh, Greifíocha de 1.2 milliún ar údarás na hOllscoile Corcaig. Agus go mechfíocha de 10 milliún, morach díon chréanú alfa. Curann an tarphuinú, bach olmhór, ar haidan na bhálach, ar chathún na Ollscoilena, mar scochaban na smíntóireachta criticúla agus na hinmhuaineachta gan éan a gó. Tá tep ar an rain a tá freigrach as córas na hOllscolaíochta. Cábhágan an tarphuí nú, an aspa freigracht agus planála, an duine éanar sa chóras, an mac léin. Tá an ceartagah a ghuioine ciallmhara, ag léir siú ar na sráidena. Muintir charcaí, muintir na galí, agus muintir na hardcharach, mar jaall ar dhéirchéim an lóistín de bhic léin. As an óghántanas de 30 míle labig, cad a cadíoch sa bhaséad, 1,200. Léisítar aspa príreachtaí na rinne.
Tit yn dóíag fan géad de bhic léin as an Ollscoil sa chéadlín. Conna hef, Craobh yn Universitas, an cóphobal tacúil fáilma. I múr harvé náisiúnta na macléin in irig. Dúirt hochtó fá géadas na macléin, nar lawer de riamh leis an bhuran acadúil lasmódas na lechtaí. Student Informed Services mo hóin here. Tá mún chara. Pointála. Briste. Gwacam. Tá níos mú service an do McLean chun cabharáil ón hOllscoil A agus ón údarás na hOllscoil A. Sirví si dolúpa hansun áreachtáil idir an 9 agus a 5 ní hen bhachas sin de bhacléin há strachel agus muon na hOllscoil ar fad an Asian na Student Informed Services agus lédíon na stiti sun gur breag sin amachchas amach tá an córas briste agus éagóir a dhéanamh bhar bhicléin. Tá mún chara briste an córas mar a dúirt agus ní scíal éine bháin a seofréir. Lédíon an taidís díanaí íorstad bheabharláint na macléin Gwyl decrocht ag hen as y dele carwchos ar líne. Is ga mi kleine oerskilt ang raim a gain an dron nosa arha. Toerish gien NADS choma kiena, gwyl droga mi lach tok ag fihe fan giad de ruine oge, idir na hiisna a cwidi agus a fihe caij. Ni haun den strategisch chorsach, gan tachte diij ar na hol jacrocht di sa. Niel een chorus a frestelej, nu fragrach, as een thee ha strachat veel lahij. Á tóid lochtan rasúr ar rinne cháde, gur dtíine fásta sin. Go me chearcanach féin ragrocht a gist. Ach meaw ríimdíh, síoch dar muinteise. Fihe bliana bhí na gona fás mar ghael. Fihe bliana fás. Tugi gade dúin. Tá bhúr dóchaí a bra a rinne. Tá cruí chóras na hOllscolaíochta in Asian. Briste, brúte, bascathe. Gur maithagah. But I mean, I'm a party McCarran sin o Erin Follashton a hOllscolaíochta Corca. Plus I'm waiting ish o Erin Ollscoil na Gaillimhe a vais a kaint neadan nu a gunne an roin agus be Isawa o Corain o Clúnaí chundaine mí matléid a géblion Isawa agus tá sé a gail gun réige agus go léana commerceide. Codig í fáilte rive. Cathaoirleach a bhfuiltóirí a chuirdeach luchtan rasúra. Is me sé isbhó Cráin agus táman seo aniu mar chaptain ar Airne Ollscoil na Gaillimhe. Ar an bhirlam aniu tá mo chara Aine a bheith mar an d'Aoichainteoir. Sé an rún tá óstar góir aniu ná, tá córas na hOllscolaíochta in Airne briste. A ghuine úsle, tá muid na go hiile is go thomláin I ghuine an rún seo. Agus nar beag argwaid caint ráta ghuine tá súlagum Gleneagle líb. I mo chuid caint aniu, Pléifí mé an cabhar ein Mic-Léin ón Rialtas, le roi mé gluil ord cai John Idchis ar an Ionad sin, agus be mé caint faoi an taide a dhéanaan na hOllscoil in Airne. Ach dús chuirde, is mílam san bhíú thuirt ar an rúnse. Céir a chéilíonn córas na hOllscolaíochta. Well, is é córas na hOllscolaíochta an córas ord Idchis Tríú level, agus in Airne an córas ord Idchis Tríú level den sco atá a ghuine ar an Ionad beag sin ar imón na Eorpa. A chuirde nálaigh an bhasúra an dubh Corn Gael Linn. Ní cían an focail briste gúil fáim ann. Clíonn sé nach bhfuil sé gobar ar Craobh, agus is muid tá na Mic-Léin an seo, is léir go bhfuil sé gobar. Clíonn an focail briste nach bhfuil aon dóchas gur féidirlinn na fáibanna atá ag an córas a ceartú, agus cai mé rá chuirde ní aontíam leis sin ar chóir ar bit. Chuirde nach bhfuil an tá dearg a gcuin in Airne. Tá rogha leathan de Mic-Léin na hÉireann, cabhar áil an Rialtas. Ó éh cuirsaí airgeiste, tá Mic-Léin in Airne réimse leathan Joontas flathúla a áil. Ó cabhar talia íoc go talí séir an asca go cabhar tuíochta. Ní féidir leat a rá nach bhfuil ein cabhar. Ní fiú féidir leat a rá nach bhfuil in óhan cabhar a chuirde. Puinte ólis. Glacham. Níos na dúnta síos na luas ach múin Jolín sa bharige. Tóg mar hampla seomar singil ar mar gur príomhádach a sé ardathe dada hochfán giad an líon 2016. Níl ardú takethe ar na dúnta sí. Ken ragur hagat ar sin. Well, tá
Tá céad stand den daoine atá fáil na Joontas tíochta méidthe agus tá siad ceir lena daoine chun tíochta áil. A chuirde glacham. Cá ceapan tú faoine daoine atá chur seachar súsaíach níl siad an anna é áil mar tá siad díreach tíbal mu an lúbí. Well, tá ceir eile an réaltas. Mar hampla, imlí sa chaneisnééis déireannach tá an tálaí do miléin ilig na tíire se leite €1,000,000. Cilíonn sé gohfuil ní glacham. Cilíonn sé sin gohfuil an réaltas ag éirí ceir a thuirt chuig na miléin. A rasúra, ní féir le bheith héine. Tá ceir an réaltas ag obair, mar bliana ní a bbliana tá níos mú daoine ag freastar Ollscoil in Airne. Chuirde, luigh méid conas atá siad a ceir, ach céirdín na Joontas. Well, fanga gloisi sibh na Joontas fathúla a tarfáil do miléin na hÉireann. Tá miléin atá runach i ddedal tálaí omláin áil chuidú den tíochta agus ceir áil don cosas bharach tála. Fáin miléin atá ar Susie ar go ddíorcha na cúntas buink chun ceir leis an chosas bharach tála agus sé an na hOllscoile. Comá lei sin, tá an thuirseach income méidthe ó €3,500 go €5,500. Sin céit an ord an sochaí atá an ann ceir ón réaltas a áil. A íofa, luigh tú an costas atá ar tíochta, ach tá Susie ann chun ceir le miléin na hÉireann agus a bhuiile sin tá daoine ann freasa ar Ollscoil atá siad ag éirí roinú. Agus comá lei sin, luigh tú nachfuil in óhin ní glacham, luigh tú nach wow in óhin ceir an réaltas, ach is léir go bhfuil. A fátí dúirtú gur fáine fi é bochtanas, ach céir é an bailach amach. Sé Ollscoil, céim na hOllscoilna agus tá an ceir ann an réaltas. A gcuine úsle, ní glacham, is ceanráidí iad Ollscoil na hÉireann ó taobh taideach nuáilíocht. Chur na hOllscoilna an inéistíocht isteach chun bheith cíns go bheith miléin na hÉireann ag chuomhhar den taide agus Forbartha technoliachta. Mar hampla, an bhliain Catha i California thu an céad satellite airnach go spás. Ach cé rinne an satellite sin? Well, rinne miléin UCD an satellite sin, agus chuirde mar deir an seanach go cháiliúil, ní léon satellite mar de satellite féin. Tá Ollscoilna de tíire seo I meas na hOllscoilna is fearr ar an domhna chuirde. Tá trí Ollscoilna in Airne sna céad is fearr ar an domhn. Tá daoine teacht ó chuile tír chun freastal ar Ollscoil anseo chun ard glacham. Tá sé le amach ag gentas na Macléin mar aim deidir chuir le roundhar tíocht na hÉireann I rangú QS mar crainn se drostíl van istú a thdíide ar thorthaí seachas ar a dachas chaimseach agus ar riocht na sí an duine éanair. Chuirde, Cilíonn chuirde tá ardcaid an na gcuine in Airne. Is léir go bhfuil, sin an fág bhfuil daoine ag teacht ó na tíortha eile. Agus nach léiríonn sé sin go chóras na hOllscoilna in Airne fós beo batha. Sílam go bhfuil. Tá ardcaid an Ollscolaíochta ar fáil in Airne mar táid I gcónaí I measc na cín is fearr. Agus táid agus fiú tá na tálaí níos ísle ná na cín a táid I gcónaí I gcompróid le sa sát aonanta Mearcha nó I hasna a chuirde. Chuirde, tá daoine fila ar Ollscoil chun hapaigh ar na deisina atá ag Ollscoil in Airne inniu. A chuirde, céirdí na deisina sin? Ard caideán idicus, deisina fostíochta, agus Ollscoilna nua aimsere. Chuirde, dúirt Einstein, an ama stopan tú ag eolam, bhain tú bás. Balam sampla óháin ó thuirt Steve, mocheal máthair. Bás gaile I, iarthar chun dé na Gaillimhe. Chuig si chuig blachlia, rán ein rud. Bhain si céim amach, fáil bhí si ag obair. An sin bhí si in na múntóir, ag múna daoine a bhí ag éirí eolam, Gaeilge. A gcuine úsle, tá súla gom gnéin toilíb leis na pointí atá ráite agam. I gceann cúpla nóméid, cloisiú sé bh aine agus a chuid pointí íontacha. Gur míle maigad as bheith éisteach lom aniu, bearbú agus bannacht.
Gur maithag ismhó choráineann sin Ollscoil na Gaillimhe, tá muid go le fille inis ar go láiste Ollscoile blá clia agus éhín íocha, mac léin le dlí agus le Gailge í tá sa tríú bliain, as Cillin a gona Braonáin chuig í fáilte ribh mas bre le. Gur míle maigah. Is mis sé íhíneochaí agus tá seo as cáilt na hOllscoile baile clia le mo chófáirtí ifa agus tá muid go heile agus go thomlan a bhábhar an rún a nocht. Dar le mo chahaint tá bhád an baile agus mé bhhasa cilearan an seániu, ach tá an rún seo garda a chrí, an rún na bé ghfuil córas na hOllscolaíochta in éan briste. Léirí ifa go bhfuil brú ar na micléin agus iad a fáisteach ar córas na hOllscolaíochta agus lóir si fin na rátaí si mamá agus nachhfuil go leor takeíochtaí an do micléin agus iad a feimime sa chóras. Leannaí me sé ra le ar nágant a cant fin na deagartaí a teag buint le marachtáil a síl na hOllscoile agus chomáid an dóid a gaiithint córas na hOllscolaíochta le micléin a bhfuil strácailt le na chuirsa. Darlumsa neal go leor plé deanta go dtí seo ar an cospar atá buint le córas na hOllscolaíochta in éan. Má nuad tá siad a cáint faoi na ranna go dónda agus ghfuil maidir cabbí ever a curbíliasta. A gáileh úsá bhí tú cáint faoi an ard chaidean idechas atá gin sa tír. Ach níolmuid tá muid Johnny Jarmard ar cé atá ag glacu páirt sa chóras seo, na micléin. Is rud úsáide é máfar úsáid chun conceap chomhór lehan le seo thuisbint. Tá na micléine tá buinte sa córas seo is an idirchréimhse sa síl, idir bhéad a dhéagar agus na duine fásta, dráithid bidr ó punse bháin de híal go dtí ceannscríban na fáslacht. Go dé a dhíar micléine agus iad a sí san punt seo dá síl, takeíocht, tá sír sé díharú le bhéh fólam, takeíocht díharú agus iad ag fólam cindáil le déile leis an síl. Má tá brúar dráithid tití sé, agus má tá brúar gainí ní bhéisiad ábla feimú go rahall sa chóras. Agus bei brú ar daoine ága agus iad a geirí fáil fríd na blianta crua seo ra bheith bhéin siad go thomlan fásta, fríd córas a dheall go mó an tám seo spríú agus tarmhil. Mar sin go dtíon chiad rud tá gáil chuint faoi an stíl marachtaile. Ní féidir idir dhealú dheanú idir an tííocht agus córas na hOllscolaíochta. Caiithú bogú le hagan don hOllscoil, don fórhar agan níl cáil síos an bhí mhórhain, caiithú bogú na caiithú táisiiste. Agus mar sin caihíonn córas a bheith ábal a sálathair don na daoine seo a bhfuil an gá seo acu. Agus mar sin tá leor ifa faoi grind an na aspaíochta agus an Foireann C tá a bhharhann rinn fása, an aspaíochta, an ardú sa cías agus gachart mar seo. Cílíonn sin gá se inráachtanar in na rire do léonmór micling freasar an cáilte. Mar dúirt ifa cheann fin, seasca fan géad do micléin a bhfuil táisiil th uair go leith gach bála i mála clia. Agus táisagam sa gomáid nach bhfuil jeúadón ag imil an fála agus go seotarú ar fod an dón. Fiú muid ceirde hain, táisiilíonn siad uair agus daithid bombate gachla le chun gáil na cáilte in Institút na Technoliachta i Litre Canan. Tá seo le feiceil ngach áit. Cín dóid go tarmh bhaint an córas na hOllscolaíochta, má tú caiú fórhada do chuid am ar was, agus níl tú fiú ar was go dtí áisteas, Cadhla an Oireachtas, na beidir coppers. Cinse. Tá idir héis til le lóistí nu a thógáil hímpeltíide le goid cin le rád fisin. Lóir má freisin, ach cinse beidir ghil láisina agus a cinse ar fud na tíre ghil tíhí fallúin a chuirda daoine bheith an, ach tá sé fós inreachtain an daoine bheith do fánachtain sin. Ghlacha mar hampla. Grain donna jacketí tá agan ag daoine, tá láisiní ar campus agus in na báilte Ollscoil na seo, a go háir ar campus a dul an arde. A ísúa lór tusa sa waisiid gur hánig talí síos ar fahíliú ar talí an hOllscoile, a go dtíon difar dusa mach tá míle níos slú agam lehiíoch ar talí Ollscoile, ach tá míle sa bhreisgum lehiíoch léana ar mo chuid láisín. Níor mór takeíocht a teachtas sin níogur maigad. Agus áitina san ára fásta do micléin idirnáisiúnta, tá seo rudí a tagáil an álchas ar micléin a caihís táisiile se a hana le lá. Manó te geri bheith stracail tú híomh an agus a ggégur san láisín, sin é mat tú áha go leor láisín a sa headáit, beit tú ag stracailt ó hiú coinil súsna na fragratí, acadúla agus socialta tá buint le córas na hOllscolaíochta, agus tar an seomá ra go dtí mar darna funse, an dóid a caihins córas na hOllscolaíochta le micléin a bhfuil a stracailt. Smuitiú ríist, cospar an chóras.
Codila Micklin a Spracoan Shama. Tasha the Bagu Mas, and Yad. Tasha the Gary a Folam brother Tasha Passion Tafui. Tasha the Gary Post Soccer one Shama. Tasha the Gary Dolhan Kinsoi. Agus Mershon Tataki at the Yalaru. Ex Yedigin Puncha, Kavia at the Shave Shasha da Cill. Ní féidir cean críanna ar thur chuilinn ág, agus nachfuil sin fear, Jess as bhainúid luairtaise gur sin an síl agus tá deachtaí ag daoine tá táisiil tar rééis na hOllscoil agus caiisiid a bheith táisiil se an nubre a an le. Ach, nuir tú ág, ní cháirtí sé bheith chursús an na bacratí seo, agus chomáid na túir ar an hOllscoil tá is é gíag airigid le cáileach do bhain semá. Nar tú gobar tá daine se de chupáis an do chuntas hain le táisiil gachala le. Maar het is een strakel snelskele de huurse, maar hampel maar happen art. Dat tali al woorden lehiek, maar stigeri en scrudishen a hirish, na gahis tu an module omlan a hirish. En you steam maar hampel, ja het €5 la module janurish. En galjev, ked no hosa €2. Ní bhain go tu déile le pinos acadúla a tá áca lear a hain a fóscaid tú déile le sin pinos ó híomh airgis de seo agus échar seo agus tú smuitiúr cin dáhú go le échar san an Ollscoil don chead blian eile. Agus fiú manóta buint soltas de chuirsa, óin neag hada go bataí anúir de CAO. Cai tú chuid smótaí, fána go tí jeú na bliana sa le juglaat áthú go tí chuirsa eile. Fiú mas sin rud a tása go sa tatagéir dhéanú. Agus an pabratha da buint leis agus an ama le tá chuirmá agad. Chun seo brú ar daoine ága fesibé acu ar go déta si géir dhéanú. Cé go bhfuid ág agus céad na hólas again in aíire go défaí a tála sa síl. Sin seo an na ahanrad a hasans córas na hOllscolaíochta hÉireann dá. Chun se millan ar an macléin, díra mar náha siad ábal a déile na rudí seo, déile le cís, déile le táise, déile le brú ebre. Man na jigad coneal sús leis an córas, ní meiste leis fud, ag man ótábla chusús na dulga sí troma seo, níar dhéanann seo defar dúine, tá cruthíonn seo tiilú barna ó híomh Oireachtas agus ó híomh náspáasta. Tá se chur blach ar an glúin ág. Is Virginia an chiad glúineile a bhés a gánas ar a tíir seo, máile sin mana tá dulagadón, tá mu geirí síl rathúla bhéagain. Go déitón an seanachcail sin taonnta sarm náluid den bhíar go fáil, máil an áige agus tuí sí, ní hílam go le córas seo máú den bí, sílam go na córas seo ag caiinú an áige, agus í a dhéanú a hacht níheal coneal susna na dulga sí le go tá buint leis, agus manál tú ábalta dá, bar siúr ggóla láchttar tain. Mar fácail scóir mar sin, tá sé léirithe agamsa agus ag ifa go sé ríáir ghil córas na hOllscolaíochta in éan brise. Ó íú aspa acunaí in éisteocht agus cuaram da daoine ág. Níl se farfa, níl rud a bí farfa, a cín dóid ag a bheith sésta le córas nachhfuil ábal de feimú da gach eile duine a geirí bheith páirte an, agus níl sin thháilú birte a mahúlasa gur míle maigah. Gwyd yn un yma hegi fi'n liwch fe'n sin o ein chodoiste Ollscoile blog lia. Closio mwyd yn ish o ein wanwyd yr eist agos Rachel ni archi yn baut y sio, ceir ffaith y rimpe. Tá Rachel sadara blian a gael gyn ghaelge agos gyn digocht agos is y sas hildarite. Gwyd gi ffaith y rimpe. Is fear ará gur even bathe an scolóra. Ach a hiirlig óoltrí a lucht éisteachta agus a lucht an rasóra. Is mis a réidirnaí Harky agus táman seo nu le Jess chun an rún seo phlé. Tá córas na hOllscolaíochta in Airne frista. Agus mairdúir Jessica hana féin ní aon tímuid leis an rún seo ar CHRAOBH. Tá Jessica héis acrim a ceart a chóirtún ar córas na hOllscolaíochta an seo in Airne mar le costas agus caidan an adachis. Anis, in seo mai díobse, conas tá córas Ollscolaíochta na hÉireann ar counttas na cín is far ar fud an dain margheall ar éagsúlacht, ar osíochta céimethe agus ar inreachtaíocht. I dosach bóra, tá an córas an seo iontócht mar le héagsúlacht agus incuimseocht. Ar híomh amháin bíonn anna cuid micléin an Munster ar an seo ó hiortha eile. Dar leis an Higher Education Authority. Tágan níos mó ná 50,000 micléin an seo chuile bliain chun staidir dhéanamh in Ollscoil na hÉireann. Cuireann sé sin le héagsúlaach sna ranganí. Smaointí nua agus deisna idirghníomhathe de micléin Airne. Tá sé seo ruachtainna tos go bhfuil tacaíoch ann dómh bearla álam. Clár na cultúra dhéanamh agus tálaí sách íseal i gcompráid le tíre eile mar luú Jessica hana féin.
Do bhic léin as Airne, tá anmhéimar incuimteach comá. Mar dúirt Jessica, tá go leor buntáistí bhaint leis an Joanta Susie, Free Freeze Initiative agus tá hOllscolaíochta ar fáil comá. Cuireann an rialtas na clár déir agus hir I bhaim, tus gur féidir le chuile duine a bheith in ann freastal ar an Ollscoil. Go hórtha daoine faoi bhí cumas agus daoine faoi bhí funtáiste. Pointe ólas. Glacum. Tá sé go bráibh caiintear na dónta sí a ríist ach tá allan chud costa sí an chuirtar bhlachar bhic léon tóg mar hampla AD háíochtanach, bogarí háíochtanach agus trealah háíochtanach tóg mar hampla mo chás héin chahas leabhar dlích nach an sun ar 100 euro agus há sí cíine le clechagum an tachan se chuin. Tuigim do chás bronnam frí seo, but do bhic léon déir agus is mac léon déir mé, for mé river Foireann A lína, tá córlóir Foireann A amsa sa Ollscoil má tá sé géirí, beidir go sé heasa webtration díosbreach seo, agus takeíach scrúdathe comá, agus a ggur mic léon eile in Ollscoil máúd in our Leabharlinn, tá an gula seach agus river á Learchias, tá Leabharlinn mór mílteach aine, tá click and collect service aine, Leabharlinn Ollscoil máúd, so tuigim do chás ach tá rudí ann chun carú lei sin. I ggur mic léon hir tá Cairo an dómh model Itálaí an costas a bhhain leis an Ollscoil agus tá níos lú riachtanas antrála an ggómh comá. Sa bhliain 52, bhí níos mú ná 8,000 mac léon déag clártha le déir hir nó seirbhísí speisialta an seo in Airne. Mar dúirt Jessica, is muidna na daoine is cálatha chun an rún seo a phlé. An bhliain se caite a chuirde, Cuaig Ionad Susie suas beagnach €200, agus inis fáin dóthain airgid chun macías íoc, bí ar ceannach, tastal suas go máúd agus golamach cúpla ihe an aig na seachtainna. A fádaí ní féidir leat a rá nachhfuil an rialtas ag irí deisna dachas a chóirtaách, ní féidir leat a rá go bhfuil argóras friste. Im lína, bhronna céim doctóra ar bhincéir don 100 óir is starna. Nach mór an rud é seo, nach fios olmhór é seo in star an a dachas tríú level an seo in Airne. Sa bhliain 52, cá an rialtas €100,000 ar a dachas na mincéirí. Léiríonn an scéal seo domsa nach bhfuil an córas briste. Léiríonn sé domsa ghuiil sé ag athrú, ghuiil sé ag fiosú agus ghuiil sé ag freastal ar gcuinear na hÉireann. Buntáiste eile a bhhain le córas na hOllscolaíochta an seo ná an clár Erasmus. I 53, cuaig hart ar 2,000 mac léon thar tríd an scéim seo. Leis an scéim seo, fáin mic léon an deis chun staidir dhéanamh thar, takeíocht airgid agus tá roinnt Joantas ar fáil comá. Cílíonn sé seo gur féidir le cuileadh duine an deis seo a hapa mátá siad a gíra. Comá, chuireann Erasmus go mór le ferber pásanta, acadúla agus profisiúnta amach léinn. Is ionteach an rud é an scéim seo. Tá Glacum. Na Joanta siúnta ón scéim Erasmus tá se harfa trícéad chuige sa bhí má deanna ní sin go leor le clúdú cís le costas marachtal an artúla conaíon tíir eile táisiil agus léid mar sin chun sa dig le bh seo bheith in rochtan nach a gachtainne. Níl mar bhfuil sé rochtainna i ggur chuile den achtamir a bhfuil sé ann chun cairú le chuile den in manúd ní caiitú go le Erasmus, ní muna bhfuil tú ag gira agus comá san orachttá an costas marachtála níos ísle nátá sé in Airne so. Do bhac le Americanach staidir dhéanamh san Eorp, cos nóg sé idir 8 agus €2,000 in aig an semester. In aig semester one. Sin níos mú ná cos níos mo bhun céim ar fad an seo. A lucht an rasóra, ní féidir libse ará go bhfuil argóras briste nuair chuireann tú i gcomparáid le tíortha eile. Rud eile a léiríonn dún nach bhfuil córas na hOllscolaíochta briste ná an ráta ionadíochta céimethe an seo in Airne. Dar leis an Aontas Eorpach, bhí oscionn na 8 seach fangéid de céimethe nua an éire fustathe 53, rud a tháirg man an Aontas Eorpach de 8 fangéid. Tá cuid den ardráta sin an, tus go bhfuil clú agus cáil ar chaidán an a dachas an seo, go háirithe sa réim se stem. A chuoine úsla, táid hééis léirgas ceart a thuirtíomh ar córas na hOllscolaíochta an seo in Airne. Laura Jessica Linn faoi cuasaí airgid agus caidán an a dachas, agus in sin phléime incuimteach an a dachas, in ostíoch chéimethe agus an clár Erasmus. Is léir ó dhíosbrocht an léiniu nach bhfuil córas na hOllscolaíochta briste.
Táid brodúil ará, gohfuil chuile duine, idir óg agus éista, idir sever agus bocht, idir irthir agus arthir na tíre seo, an deis I dachas tríú level ceart a all sa tír seo. A chuirde, is iad na léanta scola, na léanta is far dorsail. Agus ní féidir le héine é sin a héna. Gur maidir mágaí. Gur mí amach ag réit sin íartíonn sin Ollscoil bháinúad I gunda Childara. Filmmuid OES go choláiste na hOllscoil Corca agus an Cathaoirleach na Anthony O'Shea ó Airne Caine, Corca Gaillimhe, Mac Gleneagle, Lidsley agus le Gailing atá sa géad bhliain. Chuir í fáilte riventana. A bhic léin an Oireachtas, Cathaoirleach a bhultóirí agus a cháirde Gailge léir. Náfuil formhór a gine luite machar an héin, a freastal amhlaíochtaí nabhfarsanta. Muoin UCC agus Ollscoil na Ellen na tíre, gúin an cur chuige scoláire lárnach. Sin bríag a cháirde na tuiscine. Cháchiad mac léin, site go soccer, agus an léachtóir a spalpa chóna níos fémar a bach sagart ar efran. Gnón ó inal tóireacht, dábh na nálína nó na hOllíochta, nach cuma. Náfuil formhór an stiff an óbhíar dúis móthóirí héin ar Ollscoil. Sin is scríomh agus is scríomhlinn ar dala. Sin, mar a múlan an fountain, tuair feiceal he Wordle nó Global. Dámach Cristiano Ronaldo héin a clicáil a PowerPoint. Fach sé Dakar fnacht ón Red Bull an dáir chlik. A Joshua agus Rachel. Gan dát tá na micléin idirnáisiúnta teach go hÉireann. Tá gach iirecht á dhéanamh ag na hOllscoiline iad sa a bhela, tuis go nílann siad níos mó fíocha ná scoláirí éarnacha. Thant gialta álaigh tuis aspa inistíochta na rinne. Agus céthá fearre an chóir seo. Sú ballis tríhamach ar bhúntóirí bunscoile agus manscoile, agus iad a prapáilótha ar dala do chóirta chiigre. Seo ile is a bhíon léachtóirí, ag etal timpeall ó chógáil idirnáisiúnta sa go seminar spéisiúil an súd. Agus scanal eile na míéifachta a chóscoláirí. Náfuil puin béime ar an dagas chéin, agus léachtóirí ar thóir ardú céime in éireann. Farsinge an taide is a han rí. 1,000 marcht an daide agus 900 an dagask in ar Ollscoil héin UCC mar hampla. An memid alamh don saoil ibre, nó memid hawl sa Spáine piucha aráistí. De réir acadamh inal tóireachta a dhéon déananúcha ar chaidán an tagask agus na chaidán an dachas Tríú Leibhéal cúpla bliain siar. Tá asnamh mhóra bonúsacha ar chéimethe na tíiresa, ó héamh réiteach feibanna, smaoinemh criticúil agus scill na cumarsáidecha. Cuid bhá dóibh súd a chhlach páirt sa stadéir. Fiúid súd grab máisteachtaí agus íorchéime na súhainteach buinte machacha. Is a réigen grauder inúil ar an goppa té héin aanamh nar a bhuiine ar an láthir ibre amach. Mí éfacht a bhiclín na taobh. Hán córas, biste, brúite, basca. A Joshua agus a Jess, tá éagóir á dhéanamh ar haidóirí na hÉireann sa Tríú Leibhéal. Tá an inistíocht in anad na taide na hÉireann chá irid níos ísle ná canarí na hórpa. Mar hampla 9.3 fan géad don GDP a chatar ar sa tíirsa, gún práid le 9.6 fan géad sa Gearmáin agus sa Ionad mar hampla. Ní gá ach córas na buintí, gata an chóirse a lua, chun sin ar fad a chur le galig. Unnecessarily stressful rat race, fé mar thug an rí Harris ar an irig. Scamal faointí á féisiige ag óalach cuasaí. Sa látha róbheag, déileh a thá rómhór. Locht ó halamh I bleanáil adraíochach a chóir sin. Iúnicas agus Ucas an freagra ag na ciata agus na mílte éarnach na héan bbliain. Iad ar thóir chóirsaí ar faointí réasúnta agus éasachtaí airgid ar rátaí níos ísle. Tomás, mo chul cethar héin. Chó sásta le dúks ar an díú lá fihid de bhí lúnasa. Bíú an sclábhaíocht agus é féchant ar an scáileáin. Cúichiad sa 8 puinte gnóthaige. Fechaige, dóhain don tain chóirsa a bháin tréad líochta sa tír.
ach má léon gír. Seachtain in na dhéagsan. Tip. Níor éirigh leis. Fechar tuairt fé Warsaw na Polna. In a nóin dóhann pointíh a fachtaige. Níor éirigh leis sa tarach. Cuasaí Ollscoile chranamh a loch na páirte. Tip córasach. Gotharma eile an chóris. Ná buntáiste an rí a ein na scoláirí manachme. A dhéann lán bais as rangana agus scoilna príomháideacha. Dúir scoilda chuid an údaráis am arda dachas. Tá gá irid dóibh súd ó chúlairí manachme, a gúnpráid le súd ó chúlairí fé bhí vantáiste ag freastal institúí Tríú Leibhéal na tíirisa. Agus a cheis dearnach a ghail na tuiscine, sa a scaoilad libh tróna. Cad is mér bholig na hÉigearthme dúine mar ghail, i gcóras Ollscolaíochta na tíirisa. Nach é buile marathe na maceúine, tréis ar gcuid scolaíochta ar fad. Nach ann de chóras Ollscolaíochta lá an ghailge. Os cion 60 míle scoláide i monscoilna agus i manscoilna tíre, a chur ar mún dún amach ar san na tegan. Ach, mór mion linn ar fad a bheith tagasc, nó ar rus na rún fiú. Níl fáca roin ach fofh a dúlíní beagas súracha an sochas an súd. Gan é an raach fiú in Ollscoil dáhangach na galí ar chóirsaí ó hebh stem, leis, falláin na nádlí. Agus níos measa fós. Gan éon phlé ná plán ar leibhéal náisiúnta é seo a Orbert. A chuoine uisle tá córas na hOllscolaíochta in éireann Eagarthóir. Briste, brúte, bascathe. A cháirde, bhí níos sa héin agus pádí díobh go patenta tróna. Náfuil dóhann inistíochta sa chóras chun freagrachta chothú. Tá na micléin is lochalí ar fad fácathe in áit na leafine. Tá mí éfacht a buint leis an mólaíocht sean chatte tagasc. Tá béim as cuimse ar haide na léachtóirí, seachas ar an dagas céin. Tá an Eagarthme le brachas mir sa chóras an trála. Agus thar éon ní eile, mar sméir bholig ar fad ar an Eagarthmaíocht. Níl éon Ollscoil a raslíonn ar garta mar ghail. Tá córas briste brúte bascathe. Gur míle maithagah. Gur maithag Anthony ó sé nó Éireann choláiste na hOllscoile corca. Tá muid tacaí chomhfada leis a gcainteoir deireanach is a díospóireachta Tríú. Sinní áine buiread ó Ollscoil na Gaillimhe, as furnis letir moláin go áine tá sí sa géad bliain agus í pléile Comórtáid Éisteúcháin agus Frankis chuirigí fáilte rínta. A chaithirlaí a bhiltarí a lochta asara agus a lochta éisteachta. Is mis áine burad agus má bhíle bhuichas riomh ar fad bha bailín seáine ag Oireachtas na saona fiche cair, agus muid duna plé ar a rún fíor thumúil seo. Tá córas na hOllscolaíochta in éireann briste, agus mar deir mar leabhád ar deas go crín agus go bín, tá muide go thomlan i gcuine an rún seo. Rún nach bhfuil bonús ar bileis. Ní léon doubt ach bhfuil faiban na fuile in éireann, ach ghlach bhain achláin, níl an córas hOllscolaíochta mar chuidse. Níl ar chuidibe. Is de bheits misisiid in na pléir in ná an réimse lehan cuasaí agus ráid deisina tar fáil i gcóras Ollscolaíochta na hÉireann. An inéisicht atá dionta agus atá fósá dionne ag an stát. Agus an bailach fíorthábhachtach ina bhfuil siad a chur leis an Gaeilge agus a chur Gaeilge chun cín. A ifa, deir tú ag tús na díospóireachta nach bháin nach méid áirid daoine a géad rá a tríd a CAO. Ach nach dtéigeann tú go rá lehan cuasaí ar fáil tríd a CAO. Aoichainteoir tá sé ráta an Irish Independent go tuairim is 1500 cuasa Ollscoile ar fáil tríd a CAO. Rud a chéalainn ghfuil réimse an lehan cuasaí ag gach leibhéal idir ard agus íseal, agus tá bhrí sin ráha garmacha bethe ar fáil tar éis go a chéim, nó de diplóma, nó péálaocht is mianat a bhaintach. Aoichainteoirta impi marí. Gan an chead a ligan go lochta rasúra, an dómh a chuir in na gealairí le scéal chailech an núfais. Dá meach an córas Ollscolaíochta briste, an meach onadí ó gach colaiste agus Ollscoil in seo inniu.
En is beter go een chorus snodskal ag locht rasar briste. Ní hógama, ach óma hahi hain, níl bun na bar leis an rún. Dinner be a chud trí chóras Ollscolaíochta na hÉireann, níl ein doubt ach gur bhain siad tairmhe, gan trocht tainmh, as an taithí is fearr agus is Ólis. Gacham? Survey in higher education authority lédíoch gribh dahad a trí fáin giad de Vic Lane, mí honna, mí hásta leis an gaidáin teagascóireachta, ní líonn sé sin leis an bhí se hagad dúin an sun. Cercadóir ach tá cuasaí faoi le fáil le ranganí níos slú agus gúil cinál tagus ai le aián agus hainú te sin níos mú le hébicé tágárá sin. Chomális an le tarnasca, dos gúil si dúirse agus chrothad deis na sa Cill. Féach go sciúpaí ar na mínta scolarí leis atá Ollscoil na Gaillimhe faoi láthir. Is siad siúd a bheits ag leis ar ngásúd, ar dismorí agus ar sean hismorí leúna dé. Ní féidir a héana ach gúil allthábhacht ag baint leis an drám atá sa córas éidechas faoi láthir. Is siad dóchas ar dóchaí. Álacht a rasúra leabhar del. Nádí an began go méid oibre tá ar góscolarí hain I duine maidir le Foireann na sochaí na hÉireann. Tá an ní lacham. Tá an tochaí mar ar Cadhla searcaí a as ar nuachas, agus is na hOllscolaíochta a amsítar an dúchas, an sean sainolalas, an léan a chinnto an tochaí sin rún ar fad. Aghníúis le tá go leor caint agus bladar sa látáine bhain faoin 3 billiún €10 a thug an cólach riomhaireachta Apple go rialtas na hÉireann le goid. Agus cé nach chud fáceil sin nach chathe ar an córas Tríú Leibhéal, tá breis is 10 billiún. Le cead go mai sin a ráí sa chláán, 10 billiún. Nád, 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 nád. Sin cead agus ní nád. A thuirt gon rion breis éidechas, ard éidechas, taide, nu ólaíocht agus ólaíocht im léana. De bhí go digan an rialtas, gúil allthábhacht ag baint le hard chaid an éidechas. Tegin siad gúil córas go chéad scohan agus go gahar a ausú, a chreisiú agus a neartú. Mór a meachtábhacht ag baint leis an córas éidechas Tríú Leibhéal, ná measar ní wacach an rialtas a sin íana. Tá thar a duine cur leis an bun atá an hána hain. Tegin an rialtas, cé nach chfuil se riachta na chuid chun garan behahaint amach sa látáine bhain, go bhfuil se go thomlan riachtanas ag gur Foireann na tíre. Inis se chláán freigar a cheist se gom. Cá bhfuilmuid? Tá muid híos sa deisgurt sa rucht ag go Airne, na lochan na glóte agus na sléifte muir go ag Oireachtas na Samhna. Áit sa bhúltar a ceilere ar gultúr ár sa hefir. Tá go leor daoine, grúpaí agus cólachtaí tá ag duine I 7,000 nícheal a dhéimhnú go méid tochaí flúirseach buan ag an Gaeilge. Ach ag an ard leibhéal. Ag an leibhéal acadúil, tá na hOllscolaíochta ag duine bart I dtíobh na Gaeilge. Tá réim se leathan cuasaí ar fáil trí bheán na Gaeilge, chomála modúil sa bhreise gur féidir leat a dhéanamh chun leannacht a ráile sin Gaeilge. Tóg mar hampla 3. Is féidir leat an Gaeilge ránú mar ábhar ránach, chun go mé Gaeilge mar fáirt go de chéim. A cháirde. Níl éire briste, níl an córas briste agus níl na hOllscolaíochta briste. A bhálairt, tá siad ag trá lo, ag goling lechla dúchan an damhór, leis sin áú éalde, le ágáháil agus ábhilchan na Gaeilge. A cháirde, tá sam nachhfuil an córas briste, mar rána mise a bheith páirteach sa córas. Rána má Ollscolaíochta na hÉireann, seachas a gáil go Samhna, nó go Halabun, nó éon áit eile an dam. Ní bheith sin dintam dá meach an córas briste. Íon primarí, gan ghlacha leis an rún seafóideach mí inric go bhfuil. Pointe ólas. Glacham? Dúirt tú go raní tú fánacht in Airne ach tá daoine ag déanamh stair ar leis agus tá siad de géirín a bheith ina féchlór agus níl na spásna sa choláistáin seo ní féidir leis na Ollscoil na freascail na daltaí seo so ní an dá rá acu ach dul thar leir. Cad a déirann tú faoi sin? Tuige me sin agus fear dhéir caifir tuile spásnaí a chud ar fáil I gcuirsaí Ollscoile. Ach is féidir lo an céim a chur siar bliain fánacht agus den go bheiceachtar amach spás an na bhliain dar gceann.
Aoichainteoir ná bach leis na surveina idirnáisiúnta faoi na hOllscolaíochta is fearr ar an domhan. Is éidechas Gaelach na hÉireann atá weim, agus níl sin ar fáil I néon córas Ollscoil eile seachas a córas na hÉireann. Bíoch mud bródúil as an héin, bródúil as ar díd, agus bródúil as ar córas Ollscolaíochta a churins éidechas gon chéad sco ar fáilún. Dá metse briste, amach muide a locht ar asúra ag techt osfuir gód inniu leis an rún seo phlé. Inis se rinuiste tá súlam go néontain sibh leis na puintí tá pléit Samhain agus Josh, ón éidir nó Ollscoil na Gaillimhe, agus go gréidan sibh nachholinn córas Ollscoile in éidir briste. Chun éidir gus críocha chuir le mochacainte, bhála mo bhíle buchas a gáháilibh as san éisteach chinálta a thug se bhrún, gur míle maithagaí. Gur míle ag áine puiréad an sin ó Éireann Ollscoil na Gaillimhe agus bu áine an Cainteoir Díreannach sa Díospóireacht a bhí an sin nistíireach. Dénig í chógáardachas leis na fórne ar fad bhí siad ar aus, tu go bú bólabos smó. Okay, Garda, so come with Ryan Amma a hard inis das na Moltóirí an Samhna a ágant agus tuga siad harnash nuair atá siad réig leis an tora doing. So sé an job atá le déanamh ná bútóirí an léon gomh agus an dara áit a fiúcha doing. So tu go míad cúpla nómad an sin das na Moltóirí. Inis a Garda an Aoichainteoir don Tróna. Tá míad fíormhuíoch de Dónall ó Braonáin an seo atá mar Eagarthóir Forbartha in Ollscoil na Gaillimhe gúil sé an soling agus gur déanting sé tachtan sá agus a bheith mar Cathaoirleach doing. Tá sé chun labhairt livanis ar feadh cúpla nómad agus an sin beag Cathaoirleach Gael Linn bhfuil mar fáile mé a labhairt in dhéobh. But ar dúis búla bos mór de Dónall ó Braonáin atá mar Eagarthóir Forbartha de Ollscoil na Gaillimhe. Paríorí, tá mé an bhuioch go Gael Linn thug chuide gom pí a cainte na líbad tá jab an dúchánach le duine ag na Moltóirí. Nuair a hiilime leis a gúram níor hiicme céad fin géad go mé an tíocht ní 8 sáirchainteoirí agus go mach mar róchan le duine gom a bheith leach chun máilób, thug siad sár hospantas chola gan acab, bhí siad Braonáin go grúachaint, Braonáin na puinteolalas, bhí siar san níor, siad Aristotle agus Quintilian na seanghríige agus na seanróimhe a bheith bródúil as a gomas reticúil agus beidir go bhilime ar Aristotle agus ar Quintilian ar ball a choiríide píre rinn sib an job. Camará, níl me go thomláin jódrach, tá me gobaid, tá me sírum a chodach le Ollscoil na Gaillimhe, fair play hope. Ach, mátá, chuirú mo chuid Ionad orm I go láiste an hOllscoil bla clia, mo chuid Ionad bunchéime agus híorchéime, so fair play hope hain. Agus tá bainna tí gobad an Ollscoil bháin nuad, so tá cinál tá fábhar sa teach an sin ar a gúisin. Ní léon dáibh gael na ceangal agam le choláis na hOllscoil a corca ach mullum an bhirrta tháinig as íthar daonach le sárchas bantas a thuirthaoinneach chomá. Bhí na seanbháistí gúdaí a caint ar an difir idir an réis agus an verbanú an tábhar comadóireachta agus an coile láthair, sé sin cén tábhar cainte bhí an agus ceachaí a gortaí a dála chéile é. Agus an tábhar cainte a ránaíomh gon díospóireach se bhí sé fíor thathúil, agus gon dat dúirt rins go na cainteoirí nach bhétí cainteoirí ní bara áileann an ábhar mar gur sainiúlathe iad ar a córas hOllscolaíochta. Agus na a bhreaníim héin ar a taid tag am héin ar a córas hOllscolaíochta mar bhaicléin, mar chun bhí teagas fadó UCD, a dága an orneal, a chu pléile orneal ar fad ar fearí twa blianta agus an sin tháinig a réis, go hOllscoil na hÉireann Gaile mar a bhí, hOllscoil na Gaillimhe is, tá faisin ag hOllscoil na bhfuil a fed chuile chupla blian anam nua a thuirtar a péin. Ach, tuigeann muid cábhfuil muid. So, tá riint is tóthaí áthraí mór a feici amsa a gatha marghaide me héin is na hOllscoil na agus lára me began ar sin mar a mistilíb. Siúr córas ar a bhfuil a tarlú san orneal ardidechas. Tá gáichéad 4,000 matlín sa córas. Céad 60,000 ag leibhéal fuchéime. Hartar 1,000 ag leibhéal íorchéime agus an sin ar bhór a dréimar an sin.
tá na micléon dochtúireachta agus tá hartar ein bhí dhéagach ab sin an. Tá an 7 fin géadach ab sin cuildíireach isteach ón Iorhhunscail. Cear coileor, sin céite an mhór. Sa mblion 1967, sin an uair peiriú tús le córas na buintí, le cholamid nearcaintear sin, agus an lár ifig intrala. Agus a tám sin, hí 15 go bhílte iarthóirí a chuir isteach 60 ní cúrsa. Sin 1967. An notha, cháhíle sa 53, hí 85 míle iarthóid a fíoch 1,000 agus a 8 cúrsa. Is mór a tarrha ach léiríonn sin scóp, léiríonn sin daimhne atá sa córas má tá. Tá scapa náisiúnta ar a córas. Siad muintir UCD is mó chun ins céimiche amach, hartar 15 go bhílte an notha. I gláiste na hOllscoil Corca, tá hartar 8,300 cruú amach an notha, agus an sin an Ollscoil Technoléachta an Atlanta, a hínins ó Ghaile, go Dónall agus stigach a lárbáide hí túrim is 7,700. Is áthú an mhór sin ó na 7údí, áitara micléin na Cill, 15 institúdí ard level na hOllscoilíní a bhí páirteach sa córas sa gnám. Tá 2 institút ard idircha sin is páirteach sa córas, agus iad brataí fud fad na tíre. Agus 9,000 céimi a hagan samachna na bliana. So, ní dáta be ach gur córas atá an. Córas é atá brúte, basci, mar atá muintir corca den amach. Sipse na sainiúlathe ar an ábhar sin ach filthe mar sin. Ní se bailach ó duna beidir agus atáirí an amach, má sabhla go bhfuil hart 22 fin géad go na céimiche a baint céad an árachaí. An sin ar bhrein tú ar ghara an árachaí, tá 49 fin géad go na céimiche. Hébi cen rud atá gur a reis a córas, tá gairí go máilíb. Trachtú ar an ráte titsam amach, agus tói bailach eile le breanú ar sin, ná an ráte cólánaiche, ná an líon daoine chríochtníns na céimanaí, agus sa góra seinge. 75 fin géad sa góras ar fad a chríochtníns an háliaachta dosínte amachid. Sna hinstúdí technoléachta tan figúradín bag níos íste, hart ar gád díal. Cear coileor. Ach, círín sé sin, go bhfuil duine as ga cearar nach chríochtnín cúrsa, sna hOllscoilíní, agus go bhfuil duine as ga trúr sna hinstúdí technoléachta mar a bhí, na hOllscoilíní technoléachta mar atá níos. Agus is féidir seir í an siar, go dtí cúrsaí artiste agus córas seo na buintí. Agus an súpálas mar a dúirt na súlam, atá ga bhaint as múntarí bunscoile agus múntarí Iorhhunscoile. Sé sin micléin ó réiteach, chorfrí de córas ón chéad level go dtíon dara level go dtíon 3 level. Má hagan tú isteach sa córas le níos núdáid 300 pointe. Nílach seans as péire an cúrsa a chríochtnú. Má hagan tú isteach sa córas 3 level agus breis agus 500 pointe. Tá 93 fin géad go na micléin a hagan tú isteach le breis agus 500 pointe chríochtnín siad a goid cúrsa. Maidir im rá, tá im rá chun cín. 8 fin géad go bhrá a chríochtnín sa cúrsaí, le 7 fin géad go éir. Ach, mar a chuirhún ceist rítá bouti, cén cospór policy atáin. Tige bhfuil an córas se hán. Cé dó an córas, an gríbse, na micléin an córas, an gon acnimicht an córas se sin an Gleneagle se sin a bhfuin muid i ggéire daoine a réiteach le hí Japaní, agus hí na Forbartha acnamúla a bháin. Cén tábhacht a bhain is de foras cultúra, foras sóisialta, foras régiúnach. Bhfuil éon bheán ar sin sa legan amach se atá sa córas. Agus is tóhí nuair atá na 1,000 milliún, hí an figúr crín bacht an sin a gáin a fairpléide, gá chatha ar a córas, cén is fiúa, cén locha atá leis, cén torra atá éil. Trachtú ar an rion rialtas atá an le brethúní cúrsaí ardaideachas agus breisideachas, rion ar buní a bhac go dtí le dearnas. Cear coileor, agus ní a sang hééis an ó táchain an maithe an rion sin an. Ní rá cheir fí sa bhreachtaíochta an ó 1960 hían go dtí háhíle sa 52, agus má tá tábhar se cúrsaí ardaideachas cho tábhachtach sin. Cén fá nach rá tuile Forbartha níos túisce le freistal ar na háthraí atá riachtanach san Airneall. Trachtú ar an mant muoinithe go 300 freisigus 300 milliún, agus an sin an lag sa láthair a chuirú ar fáil sa gáis na sreithe
Cáis ní sé rithú ní sé bhúil tá sé fóscaíocht, ní sé rite fós, nar atá sé rite, be muidir fáidir riocht ag na cathabhótaí. Agus an maint muoinithe sin, gur thug sé agus go dugann sé na hOllscolaí micléin idirnáisiúnta a thuirtaisteach. Nis, trachtúir micléin idirnáisiúnta mar stohí go gurinn siad go mór leis an espéras sa siomar ranga go bhfuil an éagsúlachtán, agus tá míad a fáitirúmpa, tá sé daintach. Ach ícinn siad tríar atáidí na mar ícinn sibse. Agus síram go pásanta go sé begnach míhráta a bheit a meala macléin idirnáisiúnta thsáilisteach nuair nach bhfuil muid an lóistí nach chuir fáilb. Nuair nach bhfuil muid an espéras ceart Ollscoil a chuir fáilb, go háirid agus iad gíic, níos mú na mar atá muintir ní Eorpa. Tá 50 faoin géad gon líon umláin macléin inis is micléin idirnáisiúnta iad. Agus is as an duine go hartar 80 faoin géad acab. Is as an 10 go hartar 11 faoin géad acab agus an sin stáitianta America. Mar a luthú mar a luha chuide go na Cainteoirí. Tá na táilíonn seo fós ag Leibhéal go bhfuil lochar airigid go na daine sin hiocht go fada an seo agus sealacha sa córas. Tá chuide go na hínsatúidí tíomh leis na micléin idirnáisiúnta scála atá do chreití. I UCD tá sicha 4 faoin géad go phobal na hOllscoile, pobal macléin na hOllscoile inis is micléin idirnáisiúnta. Agus a gorca fi 3 faoin géad. Is líon umláin líon mór sin in Ollscoil B. Trachtú sé sin stoidan go bí Rachel a bhí caintear a Ollscoil Ionad an líon dhína bhíns pártach i glár Erasmus, níon macléin éireannach. Níad a 4 faoin géad go bhicléin a hÉireann pártach sa glár sin, agus is ionta chun cepa agus sibse atá brethú chun cíine ar bhfuil gúrsa más féidirí ba choiribíche mollam goibh cuimhnúir cúrsa Erasmus a dhéanana, chuir sé go mór leis an géim Ollscoile a bhaid agaí. Ach, chuide go na húdar nach Braonáin daoine chlár Erasmus a dhéanana, maiáit ar Augustus. Agus trachtú go minigus go minic ar Augustus atá ar bhicléin atá pléile cúrsaí céime i gatha na gainteaní. Go réir na sorbhaine Eurostudent, srían go bhicléin na hÉireann a thuairiscíonn go bhfuil deacrachtaí tromchúiseacha airgid a seacha, tromchúiseach. Sean máin chustas lóistín an aine mísa a bhín ar bhicléin nach €500 go réir an torba, a chur me gáil má chur ceistan seo go sé cuidhá ní stíide ar go leoragaí. Tuairiscíteas na sorbhaine go bhfuil go míon asnamh mísúil €500 ar bhicléin in é gach mí, sé sin go bhfuil sib gánig deir gach mísa €500. A dís, déiring a gur in ceisteir ar fad, go méidir go bhfuil figiúr níos mó ceistan sin. Agus cén torra atá ar seir fad, tá pobal macléin crochaí agus seo, atá scoite amachúna chéile, húsáidún focail scoiteacht. Tá siad in na gúnaí sa maile, gammuochas, tainigh te sin lóbnú ná taineach, tá siad a bhádún go leiste go minic, tá siad be gobar go pártaimsire, agus go practicúil go leoragaí ní éiríonn líb go go leiste ach trí nó má tá siad go má chiad lá in aine seachtainna. Agus go leoragaí frisin, maialt ar an easnamh sin a bhíon sáin, maialt ar thuirsaí lóistín, tá si bh braga leor ar haceocht bhfuair muintere. Agus seo bheith náit, aion bhfuil fáisáid tacaí ar Susaí, agus an méadú atá an taceocht sin. Seo bheith náit sa bhfuil buanú ar míhhaintáiste, sé sin mar a bhfuil do muintir, acuineach agus go maithas, ní bhaid siad an taceocht chéanna dhéanana, agus tá buil níos múán go dtí tú amach sa chóras. Bhí go leor caintear chósaí tagaisce agus feolama, agus an teisperas mar a gunn muid éir a bhín an macléin sa siomra ranga. Agus héis go bhfuil ráta ard míhásamh tuairiscithe, tá fós anmhór tacaí ar a gaiidán tagaisc san áneall ard idechas. Tá bhaid níos mó solopachta an, tá bhaid léidir níos mó ráhannaí an, níl cuasaí tíomh le scrúdaithe cín chósa mar a bhí, buachtas le dia, ach tá sé héis fáid beile a chrochú ó híomh líon na measúnaithe a bhíns le duine acaí ó cheann na bliana le lína semester. Agus tá tunnach aige sin an ranfortíocht a bhín agaí sa síl sosialt. Agus tá sé sin lán chotábachtach leis sin ábhar a chuirtar ar fáil sna siomraí ranga, sna siomraí léachtaí, sna siomraí semenáil. Na rangan í móra, ní leine agaí ar a chéile, ní áiríim aine bheith agaí ar a bhuian. Agus is bacúfasacha sin ar an sosialú i bhfuair meas céin, agus níl sé go má. Ba bhhaim sa ar bhealach, seachas bheith breanú ar an córas agus ar an torra achnamúl, ceart go leor éiríonn líb céimeaní a bhaint agus deir an héitséing an túdar as mát idechas, go éiríonn le 7 fin géad go jabba áil héis bliana,
ní abrin si linn cén sort jabach, go éiríonn le 16 fin géad go jabba áil his bliana. Ach, cén sort idechis, nó cén sort ilúna atá mu ggéara a chur an cín, sa córas seo a bhfuil an néad seo airgad a go istechan. Bítar a caint fréiche céimiche, agus bín muid rá muide atá gobair in éana líbse, ach bí muid ráliaí gún muid ggéar a smuinteach criticúra chur an cín. Gún muid ggéar a sírannaí ránda I dhéanach íb. Cuide gan na hOllscolaíochta tá ráitis fuir máta dinta go maidiris na tréthe céimiche seo, chuir gás UCD tá tagart sunracháin go mé céimiche a gobair in éan na hÉigearthma. San Ollscoil technoleachta im le clia, tá béim cuasaí inmhúnaíochta. Agus seo bhín na dúchlein mhóra atá mosa síl, agus is ceart go mar cháirtearab. Tá caint mhór freisin lífacht nó lúfaracht dhíteach, sé sin go meid sib aclaí na crapaí, agus bíon baríorí. Go meid sib go maith ag go bhaibréiteach agus ag go gobar góir le chéile. Ach, ghaíre nar a dhéanaan tú cinál staidir ar cid a spríide sin, tháinig muid sár thomplaí go na tréthe céimiche is sár atá le baint amach, agus sé ar fad mar bhicléin agus tá siad go léirú go tséan ag na caintirí bhíonn seo. Deis félacht, sé sin dá látha, a bheith dá látha an ansipéanach ar aniuil. A bheith beúintannach agus lúneach, agus manam bhí pointíolalas ganine agus freigraí a dúirtin sin luas lásrach, agus buintach an rud ar sin eiceil. Fisrach, go mach fisrach díntlachú le baintlé. Go meid sib freigrach, agus stóma, agus misniú. Agus is sói go man in a tréthe sin le chuilichinál cuasa, inal tóireacht, leis, behóliacht, na hóliachtaí, na déanachtaí, tidí, chuilichinál cuasa. So da bhrí sin feicead am héin, na goháiris na eicid na tréthe sin na tíochan cín na caintirí, go tábhacht thar na berta a baint le cuasaí díospóireachta. Go bhfuil ilúint intlachúil chun scoile fáil. Ag an té atá sásta, iad héana chur sa mar na buil agus a gur raid na biléir. A raid sló mar se, a raid pointíolalas agus a gur a cása chur chun cín. Tá fiúntas is glúch sóisialta baint leis, mar tá sibse gur a cumína chur ar a síl. Tá si gur a lesaíana, áthraithe chun fáilsíana, agus chuige sin an díospóireacht. Go nnéanfaí ólas a chur chun cín, go néistfí le caintaní a chéile, go nnéanfaí analís as cosadacha agus an sin go dúrthaí freigraí a réis. An córasáte agus argóintí, sin bhríotá leis gúte be gur a spruch níos úlhíine bhaint amach sé sin athrú nó leasú. Gúte be gur a tarafaíana, gúte be gur a síal a chur na cheart. Agus bit nach níocha blianachin, ag díospóireachta idir Ollscoile a rachtáile an gáile ar a 16 go fára ní ag trecha cúig. Bhí drám céimiche agus bhí mortín ó flaharta an Indiagrástéir ar Gleneagle sa garún rua ó hús go bhhartaí. Agus bhí sé ggéara gomach cóchadribh nó gomach ceangal idir na hOllscolaíochta maite le cuasaí díospóireachta. Le go gcuirfí tuairimíocht nó chun cín. Bhí na micléin seo, bhí déimblianana an stát nó hééis se bheán, bhí an spellamórach na múláin, bhí go leoradaí atálas in Eorop, bhí ra cáran ga bhunú ní ag tucha cúig, cé eile bhí atála. Bhí an papéir drá gailteachta sin an téireannachán idir tucha ceir agus tucha seacht. Bhí rudaí bhí féna fáil sa ggóréaltas agus bhí míhasamh mór ar riine óga maidide leis an tro a bhí faoi náisiún agus faoin tíd, agus heastóib chur le chéile, agus rinne ar teagháil le micléin UCD, ar a tíochadú lá go bhharrta, agus a sin a dás an cócadribh. Leis a cócadribh, tháinig cór, tháinig Gael Linn, níos faoi denún 1953. Agus inné seolú sí vidirín a bhfuil pectúrán go gon drám a ghlach páirt sna díospóireachtaí Tríú Leibhéal agus go dtí héin na díospóireachtaí ar Ollscoile a rachtáil Gael Linn a gcathair na mblianta. Bhuachas go nobar mhór a rinne seán ó Cadhla. Agus bhfuilin goibh go mór brenn siar. Díreach ar bhaile cuasaí fashion agus bheith gáirí faoi sin, ach san am ceanna is tafad loch for sóisialta tá an, agus tá éidir nach í spéisiúr le feiceáil chomá. Sin téann ó ruidem agus mé breanhhéid réid, ná tá eastamh mór míteach ar go leor go na pectúr. Ní éictir na múnteirí a chahannéad áma a chur ilúint ar na micléin go háirig leibhéal ar Ollscoile. Múntaríús marín sunní ní Dónall a cha bliantar i gcearn nó a réiteach fórní a ghlachpáirtí héana tá le feiceáil na pictúr mar bhaicléin í héana agus an sinna réite a cha am agus tua le ilúnta chuir oríise mar chaintirí le heachtamach agus go mit sibsásta tagal an seo chomá. So sibse, béidir a bhfuil
Rúnaga bheith cuimhnú seala chatha sa siúm rang amachchan se, cuimhnigi leasa ana mar sin, agus an ilúnt implachtú sin, cinál na scilní sin agus a thuirtará, agus rins leis a géad chlún eile. Fitime a rún agus an cheisthór, sé sin an bhfuilin córas priste. Is córas é d'astín anúchan anúchan séirí sé sin tá sib si tíochttasteach chuir bhríon. A chuid bhfuil, go minic agus go minic, sé sin is féidir fásaí ina a gúnaí. Áthraí móra, ach ní thiochan na háthraí móra mar a néadí tríad, mar a gurinn sib si a chéile, agus mar a nábrinn sib se tá áthra testáil chuirgí a bhaime. Mas briste, brúite, basci, bacacha tá córas. Tá córas an. Agus tá deisinaí sa córas go ghaoine ó spectrum, acme, ó cheann na dhíide, rochtan a bheith hacha bar agus Tríú Leibhéal. Agus sé de déiring sé líbse a chaintúirí, agus a bhicléin, ná berigi gach seant an deise láta, an isrochtaín plachtúil, an stúim, an ragrocht léirú, agus chuirgí áthraithe chun cín, ní bháin snéhístúdí bhúid sib staidirínta faoi láthir, ach le cúna dé nar a bhaine sib cáileacht, agus nar a bhóisib a macfaoin Cill, agus sib gur a leasaíana, agus le cúna dé tarife náisiúntaíana. Go míle maga. Gur míle mágad an sin a gcónail inis, Iarime CHRAOBH Gael Linn, Wayne McFeilimi taxos and sort fight cúpla nómad. Bula bus mór ríis go Wayne. Gur míle mágad a hamáis a Ceartha Gael churann sé an athasóram le bhéhar láthair an seo aniu ag mór ócaid na níospóireachtaí híos an seo ag go Airne agus a éhín tamid fada ar ónhála Geanaí an Iris mar fear ó chundé armánach mé héan. Tá mé thar a bheith brodúil le bheith sa caiithir ar Gael Linn in am bhfuil fás agus Forbartha ag teachtar lín na scéimena agus lín na forne a tar fáil dúin leis an obair dúntaach a tar bonogin a chur a gréic. Dar náide is onda Gael Linn, agriocht chomanta díospóireachta a buniu in 9 le tacu le húsáid na Gaeilge in aon dóid is féidir. Idir rangana, aisina, celarú ar hebhras le ceáil, fríd an lipid ceáil atágin, colistí saoirí, féiltí pella agus golóir imachtaí agus comórtas eile nach iad. Ach sinna le gráite tá rud éigean an-spéisialta faoin comórtas seo. Agus mar a luí an tí ceintúir seolú an Cadhla ar air agus tá an orm a gin ar an obair a thuí roin agus sibse mar chuiddó muí in san taithí a gin comáin. Dearm sin mar ba as grúp amach agus nínathe léin mar atá agin sa teomra an seo aniu a hanig afhiochan na Gaeilge sa chéad se thuí thart. Agus is asamh héin a thugus an ceannaracht, an bhainnín, an talamh, de thuirmhaisí, de charta agus de comhananas, de phobal na Gaeilge agus na Gaeltachta ar aon arís eile sa taithí. Tá an éiream léirithe a go bhaniu agus tá buan na commerceide agus buan na díospóireachta go flúirseach anmh a lig. Géim rath agus blach ormh agus sibh ag Lanston le bhar chuid staidir agus níl Ian Iris an ach go nimróis of tionachar napbag ar an taithí a maithan seo. Líonn sé lom buchas a churanil de rinch grúpaí tróna agus is mór an pléisiir agam a bhéon an é sin í anú. Ar dús, bhfuil an buchas ar son Gael Linn a churanúil don tuireachtas as an ard an aontaach seo ag am aontaach a chur fáil dúin ar bhain bhliantúil. Le lucht an Óstán héin, tá muid go mór faoi comín agah as an ard a thugann sibh ar an oireann agus muid loníthe an seo le linn an Oireachtas. Tá sé an-spéisialta agus tá an hála seo lean go doras, tá sé an-spéisialta grúpa óganach mar sibh bailíthe le chéile eiceil an seo, agus báil amóachas a churanúil don lucht fécanna a tá sa teomra linn an seo a go Airne, agus an lucht fécanna atá ag Aircoirín agus dar Lanston ar YouTube a bhí le lucht na technoliaachta atá ar chúil an sin. Bhfuil am ard ar leith Geanaí an Iris a tharint ar na Thomathirí.
si féin atá chuntásaí orm an seo a rinn an Comórtas don Díospóireachta Tríú agus tasagan bhfuil na moltarí arás sa teomra ní coinneoid me a bhád sibh leis an toradh a thugus lá. Ag caintear ar na moltarí céarna, iad héana a bhí amón Díospóireachta ina nintín héan agus caithí siad teachta níos le sacrú ar mhór cheist an léaniu. Níl aon duine sa teomra atá in éiad leis an cuaram atá orthú ach góm héan buchas lá as an garamalacht agus as an urim a thugann siad don Comórtas. Agus ag an fonte seo bhfuil an bulabos mór eiceil don na moltarí agus don na homathirí a Tá gélinn go mór faoi coming ag ar ní caintear tróna Dónall ó Braonáin. Tá muid an buchas de chodjama a Dónall agus de chod cóirle a bhíon de fleithúil a rinseo go in sin agus beramid bannacht ar de chod sihir héan a maihan seo sa téchi. Mar chean agriacht leanan ar gélinn le churthon na Gaeilge in Airne an Bhéarla agus san East Idgehas, agus éireann linn ar god scéimena a chur ar fáil a bhí leis an mhaoinú ó oras na Gaeilge, tá muid buic as an takeíocht leananach a churann an foras ar fáil dúing. Agus ar Jeru, agus táimeag teacht ar Jeru an seo. Ní hiag scoith ócaid mar seo a agrú gan jigras, jíhil agus forann den scoith, agus tá sinna le agin in Linn is deaslam a rá. Góm buchas leis an phríú aimimeach Raymond ó HÉireann, le buanaisteoir na scéimena Tomás Rua ó Cadhla atá ar híomh me laibh a clé an seo, agus leis an urann omlan atá ag taú leis an ócaid iontach seo aniu. An is bháltarí, tagan an tam agus tagan an bommate do gachta injogin, fáigi mé an tardan agah féin agus an túlach is mó ibre a bhí le Johnny ag na máltarí, bula bos daifa a rís eile. Is sé cháda ar ceann na moltóirí bualam gléach dhéanamh ar Maureen ban I bhrí taxos an sá agus na torthaí a thabharrtaing. So mádar leis an torthaí an sá anam nóig Maureen an iarrainn a chríochnach sa dara áit ar dúis agus an sin bútóirí an Comórtas de fiche ceathar. So bula bos mór Maureen I bhrí. Cathaoirleach agus a Comórtas Gael Linn tá cohortchas mór le déanana leis na daoine óga a fád a tháinig teaniuh rinne cho fád seo é agus bhfuil an sim agaí in san Gaeilge chun an díospóirt seo dhéanana. So bhfualam go dúir sib bulabus olmhór gon 8 daoine óga a heasan seo aniuh. Níl Samuel córas na hOllscolaíochta briste nó nach bhfuil a cíns tá muid ina rud cíns carta díobh na Gaeilge cho, mar tá sé iontach breanú máchan seo agus siomra lána eiceil go dhaoine óga a bhfuil sim acu in san Gaeilge agus nearna an thuras fáda síosan seo agus ar son na Gaeilge agus tá sé an eilúnach go bhfuil an Comórtas seo á ré in san Airtas ása bhfuil chuilehine a bhfuil sim acu madaíon bhile haon chuil men sin i Lairt Gaeilge an deir seachtainna seo. So se an eilúnach go bhfuil an díospóirt seo a go le raibh in seo. Bhí an díospóirt go dó agaí agus cá mar rá bhí díospóirt an haon na moltóirí. Ní ramid ar ein sin ar dús, bhí mud ar ein sin faoin Airne a bhí dal rá ach a dtíobh an chéadát agus an dáin áit chamid a bhrisise síos. Bhí an Saibhreastanga iontach in san díospóireacht seo agus bhín taide. Bhín grán agus bhí na sean ochla caisteach agus caime ó mo híomh hain a rá se go hálann na canúntaí difriúla ar fád a chluistal ó chula híomh gon siad. Acha sin ráte bhris mu sísa i dtíobh na pointí tá córas mar chalagain agus sinna chuig go dánig muide réiteach a neomh. So sé troi an áir nach rair lo, but tá bútar ag dearn lei agus in san dána áit. Tá coláis Ollscoil bhálach lia. Ford can slip. Agus bútarí Comórtas Díospóireachta Tríú Leibhéal Gael Linn Craobh na hÉireann
Gemeint moet sorry ben na buchlí seo na couple leabhar le cheannacht an teachtain seo. Sinna coláiste na hOllscoile Corcaigh Comórtas. Anna bhacha cárda fair play an sin ach mar a dúirt an bhirtin seo agus máirín is ard caighdeán díospóireachta bhí ann gomh an tá míid fíormhuíoch dos na fórna ar fad. Tuigim go mbíonn díomá ar roinnte goibh an ig na tarthaí, but ní haspáin sé sin aspa muoína hús an seo nó aspa taide déanta ribhe nó éad mar sin. So tá míid brodúil as na fórna ar fad a bhí páirteach an seo agus tá míid fíormhuíoch díobh. So búlabos mór a rís an ceithre hÉireann ar dúis. Bíonn an Comórtas seo agrathe a going I ggófort le Conradh na Gaeilge. So is Conradh na Gaeilge I ghéann teagháil leis na hOllscoil nar fad chun na fórna a chlárú agus gach éad mar sin ag a tús an Comórtas. So tá míid fíormhuíoch an sin do Dónall ó hÉigeartaigh a bhí ag agrú an rud ar fad ó thaobh Conradh na Gaeilge de. Agus is socha gur bhrá le Dónall cúpla focail rá rih go mbeidh an bronna a going. So búlabos mór an sin do Dónall ó hÉigeartaigh. My glór. So nearly rod really all be hugum the shaw Marvin the gra. Dúspara Carm le féine le gach far na ghlachpáirtiniu fi se bhfuil dochreite fi se mar loin Maltarí exoach na ganhaintí sin rud a bhí mé an sasta le bhagail tá mé clienta saspel farsa dú. Ach is tóthe an príomh rud a bhí mé géirí rá mé an Ireland an seo seachas gur maigah le Gael Linn agus leis na cholastíí le fáirt agus le gachdaine tá mar chuid den díospraach seo agrú. Teigim go mé codeachh mas ar brúnach nachhfuil na dúisna bhain agah inniu ach jazz Gael agam. Díreach inné Braonáin an uisna an seo be mé héin agus orla Foireann tríú Conradh na Gaeilge be muid agrú chuireach cracailte. Is Tóireachtasca é be dúis buide leis ar go tearm. Nis bhí chuir sé sin stop leis an garcéim costas marachtal ar aon cór a codú é sé leis deir seach le seo ar leid. So láthir muid faoi níos sonraí ina dhé seo ach mas bhaileh fannacht thart agus pléim sin na dhé. Seacha sin gur 100 mí bhailh cógáirdas libh agus gile go bú. Mágad an sin a Dónall. Anis racha míad a raig go dtí an bhronna, so más féidir le Wayne agus Dónall dul howlann tá go dtí an seasáin agus bronna míad na buing ar dúis ar an Iarrainn a chríochnaigh sa dara áit. So an Iarrainn a chríochnaigh sa dara áit an coláiste Ollscoil a bhleac lia, ífadí lochan agus éhínig ochig má héan sibh se haimpel go dtí an bhabhard an sin agus jo sibh mhór buin. So búla bos mór dóibh. Agus má cheasan Foireann Gael Linn isteach dá rud é go bhfuil mar ní nachtain an sin agus réim ó Chiarán má tá sé seasamh isteach sna pics an sin bheith buíochtíh. Chomá le máirín meid tusa sásta just ó thaobh na moltóirí de seasamh isteach chomá gur bhmagad. Tomás. An Gréibh Gaillimhe.
Sin gohúndach búlabás mór an sin a ríis dá ancholáiste Ollscoile Bhallach Lia. Agus inis, bútóirí na bliana seo, Bert Ó Chiarí atá an sá son chorcaig, but búlabás mór an sin den bheirt Páidí McGarrailt agus Anthony O'Shea ó Choláiste na hOllscoile chorcaig. Agus inis iarime Wayne McFeilemy Cathaoirleach Gael Linn go mronnig sé curran an Irish Times Choláiste na hOllscoile chorcaig. Búlabás mór dóibh. All right, Angela. Hey. Okay, Acharda, sin deire leis an ócáid an seo, tá méid fearmhuíochtaí ar fad as ucht an cúpla óra cléig sin a hairtúing. Tásúla go muine sé tainmh as an cuid eile den Oireachtas agus go maireann mí beag an am seo arís. Gur mágah. Durúling fantamala, durúling a vegamat, durúling a juk a horse, teshka rock, queel, and the rulach on the ruddy like a kula lagushi, doon yes, a big enough before I can bow, but the haggy yet a good generation trumpeter, who the run to better cut and schema don't